Padre Juvenal Gusmão hetan agresaun fíziku iha aldeia Mokobubu, suku Lakuliu, postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau. Liuhusi konferénsia imprensa, portavós Estevão Gusmão konta, insidente ne'e akontese iha loron 12 fulan Outubru tinan 2025 madrugada. Bainhira padre fila husi uma família iha aldeia Osolia, suku Letemomu, postu Quelicai, ho motór Mio Beat atu kontinua ba Quelicai Vila. Maibé to'o iha aldeia Mukubobu, suku Lakoliu, postu Quelicai, hetan asaltu husi grupu balun. Ami sarani tomak husi Parókia Santa Terezinha do Menino Jesus de Quelicai kondena maka'as aktu ne'ebé akontese iha suku Lakoliu, aldeia Mukububu, ou Ubarisi, ne'ebé ema deskoñesidu husi sidadaun suku Lakoliu nia ema ne'ebé halo agresaun fíziku hasoru Reverendísimu Padre Juvenal Gusmão iha domingu madrugada, iha loron 12 fulan Outubru, tinan 2025. Sarani Pascoal Gusmão Belo katak, hanesan sarani la satisfás ho asaun agresaun fíziku hasoru Padre Juvenal Gusmão iha Lakoliu, no kondena suku Lakoliu, tanba fatin Lakoliu dala barak ona peregrinu sira ba foho matebian hetan mós agresaun fíziku no asaltu. Tanba ne'e husu autoridade seguransa halo kapturasaun ba autór sira. Ba parte sarani hotu-hotu ladún satisfeitu, tanba asaun sira-ne'e sempre beibeik, akontese beibeik iha área ne'ebé mak ohin portavós fó sai, katak fatin ne'ebá ne'e akontese dala sia ona. Ba ita-nia juventude sira ne'ebé maka hakarak halo viajen ba foho matebian mós sempre halo atake. Ba ita-nia kompañia sira ne'ebé maka halo konstrusaun eskola, edifísiu eskola ninia, balun halo movimentu hodi ba sa'e foho matebian mós ninia kareta ita-nia maluk balun deskoñesidu sempre tuda rahun no husi parte seguransa la iha toma medida. To'o notísia ne'e publika, STL seidauk hetan komentáriu husi Padre Juvenal Gusmão, tanba daudaun hala'o hela servisu iha Igreja Parókia Kristu Liurai Lautém. Maibé informasaun ne'ebé STL asesu, Komandu Polísia Munisípiu Baucau liuhusi Eskuadra Postu Quelicai bolu ona suspeitu balun ba kazu refere. Husi Munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.